waktu aku TK. Tahu nggak, waktu aku TK sampai kelas 4 aku punya alergi coklat loh. Sampai setiap habis makan coklat aku pasti batuk. Juga setiap malam aku harus minum obat alergi. Bosen tahu rasanya, tapi semenjak ayah aku nyuruh minum ini, PLM Cypress, aku udah nggak kambuh lagi. Oh iya, waktu itu aku juga punya tipes loh, sampai 3 kali aku dirawat di rumah sakit. Tapi alhamdulillah sekarang enggak. Teman-teman jangan lupa minum juga ya. Gini nih cara minumnya. Pertama-tama siapin air ya. Terus tetes 3 tetes, 1, 2, 3. Nah, terus teman-teman duduk. Nah, terus minum deh. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, alergi teman-teman gak bakalan kambuh lagi. Teman-teman juga jangan lupa minum ya, supaya sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.